Ӗҫлемелӗх пур-ха, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев бюджет тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ӗҫ укҫине ӳстерес ыйтӑва пӑхса тухнӑ май. Канашлу пирки тӗплӗнрех сюжетра. Республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ канашлу министрсен доклачӗсенчен пуҫланчӗ. Михаил Ноздряков кӑҫалхи ҫур ҫулта Чӑваш Енри бюджет учрежденийӗсенче ӗҫлекенсен шалӑвӗ самай ӳснине пӗлтерчӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан вӗренӳ тытӑмӗнче вӑй хуракансем 39%, шкул умӗнхи пӗлӳ паракансен 63% таран. Тухтӑрсен тата медицинӑри вӑтам ӗҫченсен шалӑвӗ 16%, кӗҫӗн персоналӑн 44% таран ӳснӗ. Культура ӗҫченӗсене те хавхалантарнӑ. Вӗсен шалӑвӗ 14% пысӑкланнӑ, социаллӑ ӗҫченсен 51% хушӑннӑ. Республикӑри вӑтам ӗҫ укҫи 18 199 тенкӗ пулмалла тесе палӑртнӑ. Ҫак кӑтартӑва шута илсе программӑри пӗтӗм индикатора хатӗрленӗ. Анчах та пуҫламӑш пӗлӳ паракан учрежденисем ӗҫлӗ паракансен тӗлӗшпе йывӑрлӑх сиксе тухнӑ, индикатор пурнӑҫланмасть. Мӗншӗн тесен ку тытӑмра вӑй хуракансен малтанлӑха палӑртнӑ виҫери ӗҫ укҫинчен нумайрах ӳснӗ. Вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов ҫак ҫитменлӗхсен сӑлтавне уҫӑмлатрӗ. Уйрӑмах виҫҫӗмӗш квартал питӗ пӗлтерӗшлӗ иккен. Ҫавна кура тӑхӑр уйӑхра палӑртнӑ кӑтартусене хывса ҫитме май пуррине пӗлтерчӗ. Элӗк районӗнчи муниципалитет пӗрлешӗвӗнче чи ӳсӗмлӗ ӗҫ укҫи тӳленине палӑртрӗҫ. Йӗпреҫре хальлӗхе чи сахалли шутланать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак кӑтартусене палӑртнӑ шутлав меслечӗ пирки тӗплӗнрех ыйтрӗ. Чӑваш Ен Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ Михаил Ноздряков ку ыйтӑва тӗплӗ тишкернине пӗлтерчӗ. Субсидисен шутне палӑртсанах вӗсене туллинех муниципалитетсене ӑсатаҫҫӗ. Ҫитменлӗхсене шута илтӗмӗр, халӗ пур ҫӗрте те ҫирӗп йӗрке терӗ вӑл. Михаил Игнатьев ӗҫ укҫи хушшинче пысӑк уйрӑмлӑх пулмалла мар терӗ. Министрсен Кабинетне республика тата вырӑнти хыснасене тепӗр хут пӑхса тухса вӑтам ӗҫ укҫине пӗрпеклетме хушрӗ. Сывлӑх тытӑмӗнче те ыйтусем пулчӗҫ. Ҫапах та министр тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Татьяна Богданова ҫитменлӗхсене пӗтерме тимлӗн ӗҫленине пӗлтерчӗ. Калӑпӑр, республикӑри клиника больницинче тӑрӑшакансем ыттисемпе танлаштарсан самай нумайрах илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кашнинпех уйрӑммӑн ӗҫлеме палӑртнӑ. Культура министерствинче ӗҫ йӗркеллӗ пырать. Анчах та ҫак ведомствӑна пӑхӑнакан учрежденисенче плана кӗртмен тӗрӗслевсем иртмелле. Регина Кубайкина, Ольга Алексеева, Андрей Шоклев, Республика.